Yo tata lamuka, Tongo etanie. yo mama lamuka, Tongo etanie. yozali kolala na yo na pongi ya masumu, lamuka tongo etanie. Yozali kolala na yo na pongi ya masumu, lamuka tongo etanie. Elenge lamuka, Tongo etanie. elenge lamuka, Tongo etanie. yozali kolala na yo na pongi ya masumu, lamuka tongo etanie. Yozali kolala na yo na pongi ya masumu, lamuka tongo etanie. Oyo mama lamuka, Tongo etanie. yo tata lamuka, Tongo etanie. yozali kolala na yo na pongi ya masumu, lamuka tongo etanie. Yozali kolala na yo na pongi ya masumu, lamuka tongo etanie. Tongo etani nzambe asili kosalela biso ya koleka abundi na butubi sadi bitumba ya butu oyo me asili kolamwisa biso na tonga lelo oyo tokomi mokolo ya mercredi 19 2022 ngolu na nzambe et donc nina yina telama katuka na isi ya dra sadi la ngolo yina lenda telama ngeke kulenda kutelama ngebe telama sokokogite mezwa position oyo esengeli pour que na ntango ya betu bana na ntango ya lusambulu ya suka ya. Poussez vers Dieu des cris de joie, vous tous habitants de la terre, chantez la gloire de son nom, célébrez sa gloire par vos louanges, dites à Dieu que tes œuvres sont redoutables à cause de la grandeur de ta force, tes ennemis te flattent. Amen. Amen. Beto kikuzwa bakonsi kintwadi, tokozwa konsi kintwadi, tokoyemba konsi kintwadi numéro 828. Kama nana makumizole na banzimbu nana 828 kantika kintwadi 828. Et donc me pensez que ngeke déjà la page beto kekukembisa tatanza ngena nkundi ukunzolanga ngena nkundi ukunzolanga ekumbu andisu ewe na yami muntangu zazo lumbuka lumbu zolanga kebanga sadisanga mpe aleluya nkundi ami ngena nkundi ukunkebanga ngena nkundi ukunkebanga ekumbu andisu ewe na yami muntangu zazo lumbuka lumbu munzila yayo zolanga kebanga sadisanga mpe aleluya nkundi ami ngena nkundi ukuntwazanga ukuntalanga ngena nkundi ukuntalanga ekumbu andisu ewe na yami muntangu zazo lumbuka lumbu zolanga kebanga sadisanga mpe aleluya nkundi ami ngena nkundi ukuntwasanga ngena nkundi ukuntwasanga ekumbu andisu ewe na yami muntangu zazo lumbuka lumbu munzila yayo zolanga kebanga sadisanga mpe aleluya nkundi ami beto kena kuvwanda na beto kikusambila nzambi ya moyo nzambi ya makedika tata ina kikusukaka ve nzambi na kimbatukulu kensukunu ve nzambi na kikusobaka ve nzambi ya nkulu nzambi ya mbote tate ya ngitukulu
kilokola mekulunga tata beton zambi na suka ya inangeme kusila beton lemvo inabayangeme kufinama inabayangeme kuvumbuka inabayangeme kutelama na diambu ya nene yangudi nina kuzangika nkumbu yange nina kuvutulange matondo ngina ke nkundi na ke kusobaka ve kundi na ke tabilaka beto nzambe na sima yako kumisa yo yako reconnaître bonene na yo nzambe osili komona lolenge nini nzambe tosili kofuka mesa nzambe na biso to tozili komipesa mobimepa na yo tofuka mi liboso na yo mitema na biso liboso na yo nzambe na kosenga kolimisa na kosenga kosokola biso nzambe na makila na mwana Yesu Kristo pour que tozala pembe na sima ya kolimisa éternel des armées après nous avoir pardonné que ce temps cultuel y avait notre Dieu de ce matin, que toi tu puisses nous orienter, que tu nous parles et que tu nous guides, et que tout esprit avec notre Dieu qui ne confesse pas ta Seigneurie soit éloigné avec notre Dieu de ce moment de prière, mais soit loué en tout et pour tout. Na kumunange Yesu Zambia moyo betkena kuzangi kangena kutuba ngei mfumu wetu enzambi yetu ufweni mutambula nkembo yensitusu yelulendo kadinge wasema ya byonsono mudiambu jalusolo lwako yakala yelyase amen amen ina betike kwandi ya kuvwanda mambo ya nzambi me kutubila beto mutindu ya mutindu betu me kuzaba Davidi muntukena kutuba ya l'Éternel est mort je ne manquerai de et donc c'est à travers cette parole que nous sommes en train de nous souhaiter un bon accueil betukena kutuba diambu ya ngizuli ya mbote na beto nyonso na bandeko na biso ba oyo nyonso bazali na mikili mosusu ozala kuna na Amerika ozala na kuna na Oceanie na Asia na Afrika mobima na Europa bisika nyonso oyo tozali toyebaka nzambe alingi biso nzambe alingi nina ina betu mezonza na beto nyonso na kata kintwadi ya bani ya nzambe tibisielo ya nzambe ya paroisse mayangi beto bayai kena kutuadisa lukutukunu beto nyonso metuba bika tuiza kwetu mu toyaka na biso ma kigete tata nzambe biso pe asalela biso vraiment akoba kosalela biso yako na diaka mbote ya betwe mbote diake mbote lisuswe mbote diake lumbu kyaki kilumbu kyaki nene butumeni mbona naye zimpangi mulukutu kuno lwalo bila matondo kwenase lumbu kyaki kilumbu kyaki nene butumeni mbona naye zimpangi mulukutu kono lwalo bila matondo kwenase beto babo yangala leno tubabo sono butumeni mona sana beto babo yangala leno tubabo sono butumeni mona sana babingi mulukutu bameni lemana mulwaka bimbevo yezimfwilu bibakengi imavanga masatana babingi mulukutu kunulwa bameni lemana mulwaka bimbevo yezimfwilu bibakengi imavanga masatana beto babo yangala leno tubabo sono butumeni mona sana beto babo yangala leno tubabo sono butumeni mona sana nasepeli kosalela
mata omotema nanga yonso mpona yo ezali ya yo yawe batelaka ngai na mabe na ngolu na yo okamata mata motema na nyonso mpona yo ezali ya yo yawe batelaka ngai na mabe na ngolu na yiswe Angalale. tozali kosenga na mamalongi azali kobondela liboso ete toyoka maloba na nzambe Tangu mekulunga Yesu Kristo ina chi beto zula kuwa mambo yange chikubika banchima beto tata nzambi o katula Yesu Kristo bimpeve ina ke kusalaka china ntangu ya nzambe tukuwa luzolo yange ve ona kilokola ya mfumu bika chingeka kalenda zonza lenda wakisa njinga yange samushitata nzambi batangu nyonso betu kusajila mambo ya mfumu nikuna Yesu Kristo bieka mambo ya ilongo samuchingekele nzambi ya longo na kumba Yesu Kristo betume kulomba mchindwi na amen. Amen. Ndeko malamu, ndeko na solo, nazwi ndeko na bolingo, ndeko malamu, Yesu. oh ndeko malamu, ndeko malamu, ndeko na solo, nazwi ndeko na bolingo, ndeko malamu, Yesu. oh nkundi wa mbote, kundi wa mbote, kundi wa mbote, mbaki kundi wa zola, kundi ya mvu, Yesu. oh nkundi wa mbote, kundi wa mbote, kundi wa mbote, mbaki kundi wa zola, kundi ya mvu Yesu. Yesu Kristo imvuluzi kakunsisa mpeko wanta didimu na vuvu wakuntambudipe ndeko malamu ndeko na solo nazwi ndeko na bolingo ndeko malamu Yesu. oh ndeko malamu ndeko na solo nazwi ndeko na bolingo ndeko malamu Yesu na iswe na ntango yai beto ke ya kuvwanda beto ke kufungula babi biblia beto na kutanga mambo ya nzambe ina gidi bibliki mekupesa beto ni mambo ina kele na nkanda ina beto mekuzaba na nkanda ya Matayi kikapu ya 5 kibuku ya samano te ya nsambodia Matthieu chapitre 5 verset 6 jusqu'au verset 7. Matthieu 5 6 à 7. Matayi kikapu ya 5 kibuku ya sambano te ya nsambodia ina beto mekutala yau bika beto tanga na nkumbu ya Yesu Matthieu 5 6 à 7. Kiese na bayina ke na nsatu pempwila ya kusala mambo ya kudedama samuti nzambi ke fulusa bao na bima yinake na bao nsatu kese na bayinake na kutala ba mpangi kiadi samuti nzambi pe ke tala bao kiadi kese na bayina ke na nsatu mpempwila ya kusala mambo ya kudedama samuti nzambi ke fuluza bao na bima yina ke na bao nsatu kiese na bayina ke na kutalaka bampangi kiadi samuti nzambi pe ke tala bao kiadi samuti nzambi pe ke tala bao Kiadi. Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, car ils seront rassasiés. Heureux les miséricordes, Dieu,
car ils obtiendront miséricorde. Car ils obtiendront miséricorde. Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, car ils seront rassasiés. Heureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. Parole du Seigneur. Amen. Amen. Le bonheur dans l'enseignement de Jésus esengo oyo ezali kati na malako na Yesu, kiesi na ke kati na malongi ya Yesu, kiesi na ke kati na malongi ya Yesu. Et donc banda lundi tiki lokola yai beto kele Yesu kele kuna na zulu ya mongo, là où il est en train de prononcer les paroles de bonheur. Quand nous parlons de béatitude, yakena kulakisa beto, c'est-à-dire bonheur ya kulutila, ezali kolakisa biso esengo to mapamboline ya koleka. Et donc kuna na ngomba afani ne bayekoli na bato oyo lo moto ya bato ezalaki kuna azali kobimisa na monoko na ye maloba ya esengo, maloba ya esengo, maloba ya esengo. Tokokende mosika te ndeko na nga tata mama, tosili koyeba yango tokanga ngo na kati ya motu na biso oyo bimaka na monoko na Nzambe, oyo bimaka na monoko ya Yesu. Neni maloba oyo epesaka esengo, neni maloba oyo elendisaka, ezana likambo te oyo bimaka na monoko na ye oyo koko remplir vide na kati ya moto te. Non, quand le Christ parle, il remplit le vide que nous avons eu, le vide qu'on a. C'est pour cela qu'on est en train de parler du bonheur dans son enseignement. La foule était paniquée, hébétée, le monde, ceux qui l'écoutaient, baunion se bafouanaka, hébété, samna mamouine ya mote, la source d'eau qui ne tarit jamais, qui coulait dans ses paroles. Lui qui donnait la vie, c'est-à-dire cette parole qui est accompagnée du bonheur, c'est une parole qui donne la vie, qui donne la vie, une parole qui donne la vie. Mamouina ke pesaka moyo, nikuna yandi kena kuzabisa, yandi kena kubamla, il est en train de prononcer les béatitudes, les paroles de bénédiction, les bénédictions entre le bonheur en dépassement. Yandi kena kutuba, heureux ceux qui ont faim et soif de la justice. Baina kena kusosa, baina nakati nsatu yaba, nina kusosa lunungu, nina kusosa, qui ont soif, ba oba zalina posa, posa ne ya koluka ne makambo, otogogo loba, ne ya makambo oye sengeli ne ya malamo, makambo oya malamo, ba oba zalina posa, ya koluka ne ya malamo, bazali balobi na biso ke ne bango wana oba zali koluka ne nzele ya bolamu, ne bakozala nde rassasié, nde bakozwa yango na ina baina nyonso kena kusosa, c'est-à-dire na nzila ya kudedama, mambo ya kudedama bake kuzwa yao, bake kufuluzwa na yao. Et diambu ya nzole, heureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde, ils obtiendront miséricorde. Baina ke fuila kankenda, bao peke kufuilwa nkenda, baina ke fuila kankenda, bao peke kufuila nkenda. Nina batata na mama, oh babantu mingi na toto ya ina mefuluka pena time ya kukangama, motadi motema ya mabanga, comportement oyo batango nyonso bato bazali ko crier, c'est-à-dire malgré qu'il est en train de prier, qu'elle est en train de prier, mais dans son agir na kata comportement yani ye azali ko changer te, azali ko changer te. Mais awa balobi ko ba oyo nde ba yoka kabande ko mawa, ye pe ba ko yokela ye mawa, Nzambe pe akoyokela ye mawa. Oh motema ya bato o babondela kezali motema ya koyokela bandeko mawa. Ndeko tanga azali kobela yo pe kuna okoti pe na kati, c'est-à-dire ozo senti ba douleur wana elengo na ye, c'est-à-dire ozo aider ndeko azali na pasi nde ozali ko aider na nyonso wana. Nzambe pe ako aider mokolo oyo kozanga, ou bien que nyonso, c'est-à-dire yake na kulakisa awa yake na kutalana, celui qui est en train d'aider, c'était comme si une personne qui est en train de s'aimer, ina ngeke na kusadisa, ngeke na kukunda, ngeke na kukunda.
il y aura un jour que tu vas récolter cela. Mais ne t'attends pas que tu vas récolter cela à travers la personne auquel que tu avais aidé. Tu peux recevoir cela d'une autre manière. Ngele na tambula ya unanzila ya kaka. Ni kuna baina ke fuilwa kankenda. Ba ombeke kufuilwa nkenda. Nge vuana na timi ya mbaluve. Nge vuana na timi ya kukokotove. Si tu veux réellement sentir le bonheur qui se trouve dans l'enseignement de Jésus, zala moto oya yoka kape bandeko mawa. Et na semaine oyo likambo oyo pika mikuna ya malamu ya makasi ne c'est le bonheur ne likambo oyo ya malamu le bonheur na kati ya bandongolo ya Yesu Kristo. Et donc si nous voulons vivre ce bonheur là ni na bame kutumela na beto, nous devrons avoir soif de la justice, nous devrons chercher la justice parce que nous serons rassasiés de recevoir cette justice. Or que la justice c'est Jésus qui comble nos vides quand nous avons soif de la justice, nous le cherchons et quand il est en nous, c'est lui qui nous donne la plénitude à travers le Saint-Esprit et nous serons remplis, nous serons rassasiés. Nanzila ya mpeve ya yani, mpeve ya yani, mpeve ya longo, ina ke kuisa komble nyonso, ina ke fuluki sabe, fulu zabeto, na kacha lulendo ya yani, ba ina nyonso ke na kutsosa lunu. Bake kuyukutuswa. Bigen musinzami na kilokola ya, peve ya nzami na suka ya, tatamana kubambula beto moyo, na mambo mutindo beto mekutanga, lulengo tusili kutanga, mulimo na nzambe, sogiyo zalaki moto ya motema kukangama, olimi sakate oyokela kabandeko mawate yo lukaka makamunde oyo tolobi ya justice te na yo kaka makamunde bongo na yo kaka sangisa banda mokolo lelo banda tangwa lelo tika pour que omona bonheur oyo ezali na kati ya maloba na nzambe pour que omona bonheur oyo ezali na kati ya maloba oyo Yesu azali kote ya biso ni kuna kana singe vuandaka ntama levu yange vutuka na makuru ya tatanza vutuka kana singe voanda kantama na luzolo ya nzambi inange voanda comprendre que il y avait du bonheur dans l'enseignement de Jésus. Bien-aimé, après avoir compris cela, reviens au pied de l'Éternel. Le Seigneur t'attend, le Seigneur t'attend, le Seigneur t'attend, le Christ t'attend, le Christ t'attend. Reviens, vutuka na maboko ya tati yange kana singe kwenda kantama timia kukangama melo ya imi melo ya disukuntialuka ya hypocrisie bitezo ya mutino mekilokola ya tikande wana yokila bandeko mawa salisa ba oyo bazali na kati ya pasi salisa na ba oyo nyonso bazangi ozali kolona ezala na mokolo oyo nde okorekolte oyo ezali nde kolona mwana vutuka kwa kukunzwami vutuka kwa kukwa mono ngina sukula ntima kubwabu vwata moyo emambu mase ngina sukula ntima kubwabu vwata moyo emambu mase mwana vutuka kwa kukunzwami mwana vutuka kwa kukwa mono ngina sukula ntima kubwabu vwata moyo emambu mase ngina sukula ntima kubwabu vwata moyo et donc reviens au pied de l'Éternel banaki lokola ya ngetatana kutadela tatanzambe en Jésus il y a du bonheur dans son enseignement il y a du bonheur Jésus c'est le bonheur c'est lui le bon berger c'est lui qui nous accompagne partout il connaît tes faiblesses il te connaît laisse que lui-même le Saint-Esprit puisse nous faire comprendre ces versets que nous avons lus et que nous soyons ancrés dans la parole du Seigneur bikanzambi kusakumuna nakubieka mambo yandi amen amen mambu mami manasikila lulendo lwakulula yalanga ngewu muntu wazimbala tomba Yesu yeviluka mambu maku manasikila lulendo lwamiluna yalanga
eu muntu wazimbala tomba Yesu yeviluka akutaluka ya tomba Yesu yeviluke moyo wamvu yamvu kubeki oko muzulu akutaluka ya tomba Yesu yeviluke moyo wamvu yamvu kubeki oko muzulu amfumu Yesu unatelama zimbazi zandi zinatelama mavanga meto manamonika muntu unayuvula mfumu Yesu unatelama zimbazi zandi zinatelama mavanga meto manamonika muntu unayuvula ngeujisu kuchalukaya tomba Yesu yeviluke moyo wamvu yamvu kubeki oko muzulu beto kigusambila diaka nzambi beto na makerika nyonso ngemezola ke dikandi nge babani nge kuvuana na kati ya kilengi kuvuana na kati ya bonheur ina Kristo ngeme kunatina beto kuizulu nange na toto ya notre Dieu tu as ramené le bonheur. Ton arrivée ici avec notre Dieu sur terre, c'est pour partager, donner ce bonheur à ceux qui n'en avaient pas. Et avec notre Dieu, ni kuna kilokola ya, bikange tatamana sala, betume yadi sange mutinu mambo betume kusalanda, ngeme kuzaba kizingo, osiliko yeba bomoya moko nzambe, nasime ya kulanda maloba oyo, nasima nzambe ya kulanda temo oyo, tolingiko molimo na yo, ekoba kososo le sabiso nzambe, tokota na mozindo ya likambo, yo moto siliko yeba douleur makambo ya lolenge na lolenge ezali koleka na bandako na biso na bamboka na biso na mosala oyo esika salaka meloboko na yo kaka nzambe tolingiko ekamba yo sunga matondi pona tongo ya lelo oyo siliko pesa biso makasi ya kotelema koyoka maloba na yo makasi ya kotelema ya kokumisa yo kumama na yo nzambe pambola pe sunga libota na yo bandaba obazali kokene mosala na bisiki ya lolenge na lolenge ina bayangeke na kukwenda kena kwenda sala mekutelama mekuvuanda nzambi ngeteki na mantuala mbeve na ngetuadisa yala yange mutinungeke nzambi ya lulendo matondo samna mambo yange matondo samna bidimu na bimangu inangeke na kuyirika matondo na inangekele nzambi na kizingu ya bayange tondwa nzambe na nguya tigete ukoba kupambola pe kusunga nako mona Yesu nzambe na bomoyo tosiriko bondela amen amen batata na bamama betume vutula matondo na tata nzambi matondo na beto nyonso na ndingumuni na betume kulakisa na ina nzambi mekusalila beto na misuka ya journée voande ya mbotenge muntu kena kukwenda gisalu bifuni ina betikena kukwenda nzambe akoba kozala na biso mema maloba ya kimia parole d'exhortation ina beto nyonso mekuzaba car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique afin que quiconque croit en lui ne périsse point mais qu'il ait la vie éternelle tata nzambe bieka mambo ya nakubieka beto amen e bika beto tambula lusakumunu ya mfumo bika kiyenge ya mfumo betu Yesu Kristo ina mekulutila banzayuni onso zola na kintwadi ya mpeve ya longo ya tatamana bieka na kuvuana beno na kumuna Yesu tumelombila mchindina amen lingoma na nzambe tongo malamu na biso nyonse oya zalaki na biso na bino ni tatalongi sita bikumu gavani Apollin accompagné na mamalongi sita vani comme wetu ke tubaka vani au carré vraiment kilumbu vande ya mbote na beto nyonso merci beaucoup.